Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 26 tarík, 11 mac, 2018, añí Nur Fattoror killa hawalong, onoráre Rohingya Mukor TV r hóbor hoiyum. Rohingya Mukor TV r hóborottí Raciyar naingengkari wonjitti matá gurai fet koóñredde híyanolle, yíanor saf ki ait fare, yíanor ekkán bafiyum. No? Hóbor ta asé, iín hodún analyze program hoóide, hóbor iín ó de hóbor óiye de, hóbor arombo, urombo, urombo, fimi, mimi, zodde efán, agan, agan hoóiyor gile goiyó, kissú maincé buzé, ar kissú maincé no buzé. Muiyó ekka ekka buzón de, iín tuáñre homodde. Tóile só, Raciyar naingengkari wonji zibá asé, híbattí bóle bicí matá beta, mane bicí perecani sáñte de asé íbaye, Rohingya nokiya geleng hoiyóre abbar duniyai tíyare, mane íbar fet koóñre ziyán asé yían dahái. Kiyólla yían dahádde, híyanor ekkán motolob asé. Motolob óilde ki Rohingya de loi zai no fare, ar Rohingyaye din bodin, din bodin video tuledde iín zaibolla, zaibar honó surot nai. Ítarar video híin loiyóre tarare di feçaito, di feçaiyum en hoó gún no forer. UN olattí Rohingyar video 50 zoinna, 20 zoinna, 100 zoinna, maiyafuainde hañdi hañdi video tuledde. Maiyafuain ókkole hañdi hañdi video tuledde no ni? Video tuledde, video uçedde iín. Iín de asé, Rohingyattu eçe motamot saá gún no forer. Duniyai thíyaye baáre asé de hítara Rohingyar video ba nela nela añár baforé mari félaiye, maaré mari félaiye, en hoói dilo sáñte hañde de híba loiyóre, ehene uggúa baáttu Hindu ókkolór dóil Arkanor mazé hodún Hindu Musolman mari gañri félaiye, Moge, Bormaiye, Musolman mariyóre gañri félaiye, héçe dóijje dóriyóre Hindu aniyóre hañdar diyé. Añárattu ekkán fotó nai de añára ítarare noóile gola sibi dóri faittám fitino. Tóile Musolmani mariyóre gañri félaiye fotót, Hindu aniyóre hañdar diyé ra. Tóile duniyawalaye yián siné de, asóli hañda de nokoli hañda. Yián duniyawalaye bicí mozbuti sáñte ótfa. Hétolla tuáñra zaráttu baf fúrai giyói, maa fúrai giyói, tuáñra sugór muúntu haçi félaiye, tuáñra dordi cisín eçé bútore guzori guzori táikke de nizor bafolla maalla. Hé dordi híinoré de asé tuáñra neelo. Duniyair muúntu neelo. Aññí barbar cisíyan hoói duniyair muúntu neelo. Híinor duara añáráre kessú goríbar surot nái. Rohingyare Bormát fasá foóñsai diyum en hoódde, hítarattú surot íba giyói. Surot hítarattú íba giyói. Íba fúrai giyói. Ar nuaibóu. Raciyattu matá hoóñradde, video iín zettór dheli dheli viral ór, dheli dheli zettór duniyair hañsé foóñser, Bangla sorkaroré tará fitin saf dibou, video goittó nodis. Keén? Bangla sorkaroré saf dibou. Tará saf dibar agottí ódode añárár koume saf diyóre video goródde ítararé goittó noder uá. Koume saf di. Rohingya zará niki bisar sára zaitó gó hoór decót mazé hamiyanoré bisar fadde, bisar gorédde hamiyan zará deí nofaré, buzíba de híin tará gorédde. Zará hamiyan deí nofaré, tará gorédde. Tará híinor mazé mukammel mozbut noó, koumolla bóliyoré mozbut noó, hétolla tará gorédde. Tóile tará zettór cisíyanoré deí nofarér, ar video tulto noder. Video tulte noder de yá zettót koume zar zar video tete tuler, ze kolonir video hé koloni, ze de asé bolokor video hé bolokottí, tuáñra bolokor nam loi, folana loi, dosana loi, en standard gorí gorí di farodde, yánor mazé Raciyattu matá hoórani uçí, surot ar honó hál no dehér. Endilla zodi 10 din, 5 din, 1 mac, 2 mac, 10 mac zodi aró zodi muúmikká soli zadde óile, keén? Rohingya 10 lak duniyait tíaiyé dedde. Bormar mazé aró 50 lak, 50 miliyon manúic asé aró. Eé, Rohingya 1 miliyon faraile gáiyo aró 50 miliyon manúic asé. Tóile híinolla Bormar hókumotottú guñçattú musibot none, sairó dahottú bone zargói de óile 50 miliyon híine ham no faile, honikiyé zodi taiyari óto gorí no faile, tóile nuksan aiyér de none. Beci tar hoddin baade mana foribó tarattú hámaka. Entezar goró, entezaror fol aiyér. Ettór nuksan óibo de cis yían no buijjó kiyólla, añára Añára etteki musolman, añára Allaré hoói farir. Dusára ekkán cis añára Allaré hoói farir de, yián baade arekkán duniyairé yó buzái farir, duniyaiye buzíyoré añárálla uggúa fail banai raikké yó. Fail íba algailé mottor añára bisar fai. Toi añára kiyólla fítinó matá niso gorí óre goilto, golitam boi, añáráre matá niso gorí goilto hoódde ítara hon tará. Inore gom gorí eló gorá foribó. Tóile Rengunor mazé só, Rengunor mazé 1970 ekot lótiyoré añárar Muhammad sallallahu alaihi wasallamor dase din banai aiyér de. 1970 ekot lóti óile 48 bar goijjé tará. Tokriban 50 bar lóta, 49 bar lóta óiye. Ek partiye 50 bar lóta goijjé, ar partittú 48 bar lóta óiye. Din bana de. Din hoóde Moge yó óinla gofói bana, hín honó Islamor mazé din banon nan honó nái. Fatiya wagaira din banon, ei sei, hín honó Islamor mazé din banot hoóde hín no. Toóu oinno oinno koume uggúa gorér uá. Oinno oinno koume uggúa din banar. Añárar folana foi, dosana foi. Toi en hoi hoiyóre Moge kisím kisím Hindu Borgua beggíne banar de no né. Tóile musolmanottí din asé né nái yían, musolmanottí uggúa din asé de hían, hían dase, añára yó uggúa din banai de, din uggúa añáráttu asé de, híbar uggúa din asé de, toi añárar nobir ze din, hé din íba banar de ítara 48 bar banaiyé, din íba bana de, bolke tarár, eçe kissú Allar Rosulor namó leikká dekílam, toi Muhammod sallallahu alaihi wasallamor namó leikká, Allar nam leikká, ílla ílla state ekkán banaiyé. Toi yían mazé de asé, yían maincé saáta, eçe kissú ajob kissú banai tará, dinor dawot ókkol zeddúr fare eddúr goré. Tóile Islam kessú asé de eçe prosar. Híbar motolob, gorónor motolob tarár ziyán buzílam, mane añára yó uggúa eçe Islam dormo uggúa asé en hoiyóre zanai de dewa hókumotoré, sorkaroré. Añára yó uggúa Islam dormo eçe asé en hoiyóre ki gorédde? Zanai de de. Ek zomanar mazé taráttu yó añára bicí niróc accílam, tará Buma Musulim, añára Rohingya Musulim, tará loi añára loi ebbere asmano zobino bec kom endilla accílam. Allar mazé, zobinor nara asmanor tara en hoddúa. Kende? Allar mazé zobinor nara in bóle asmanor tara. Asmanottú zodi zor no de, zobinor nara bekar ói zagói. Hétolla asmanor tara zoriyoré zobinot fore de. Zobinor nara bóle asmanor tara. Tóile e zomanar mazé añára endilla accílam, tará loi añára loi héddur bec kom accíl. Alhamdulillah, añára ehón asmanor tara. Allar mazé ekká gorí wokto deri ór, tuáñra wokto deri ór de, añárattú de wokto enó deri ói giyói, 20-70 bosór fissé ói giyói, 20-70 bosór fissé ói giyói de, 70 bosór mazé zodi aró 2 bosór, 5 bosór zaibo noóile, héndilla óibo deri. Ebbere endilla óibo de yían no buijjó hondilla, 20-70 bosór fissá giyói de héndilla óibo de yían no buijjó. Ya 5 bosór ziyántu muúmikká ziyán zaibo, yían de añára kamiyabir bosór zadde na. 20-70 bosór mula nuksanir bosór giyói. Nuksanir bosór, 20-70, 73 bosór mula nuksanir bosór giyói. Añára na duniyaire añára hodún asé de yían hoói fari, na duniyaire añára hodún duk faidde yían dahái fari. 20-70 bosór fán. Kom se kom 2012 lóta de 2018, 5 bosór, 6 bosór mazé de kom se kom añára hodún así. Allar dorbarot asé de asé, musolmanor honó question udda no óiye. Mumin ziín asé Allar dorbarot asé, asé. Bekkún asé, mumin bicí asé de. Tóile 70 bosór nuksan óiye de, héndilla nuksan no óiye, añára faida bontir mazé zaidde, añára ekká gorí sobor goillé, añárattú bogol no fore. Tóile Buma Muslime, musolman tará yó uggúa, añára yó uggúa, Muhammador din banaiyum en hoiyóre, din uggúa, ítara 48 bosór fán gorí aiyér de din íba. Kiyé 50 bosór fán gorí aiyér de, héçe yó baza diyé mana goijjé, tóile 48 bosór gorí de hítarare héçe yó mana goijjé. Goittó no de. Dui zagat óiye bolke goittó no de. Hone hoódde thuor ókkole. Thuor ókkole zotto mana gorér, hítara duniyair mazé ekkán support ói gel goi dibo. Eçé de musolmanore aijjó udda koumore koume hínsa goré. Ín tuar de. Í Yurub badamaga, EU committee ola, European ola, ítara ín tuar de. Insanore insane nuksan goré de zaga yían ítaralla buliyóre bicí dhoóñr. Insan fom fam. Insanore insane nuksan gorí no fare, nofa nuksan insanottú insane gorí no fare. Insan fuan fuan. Tóile ya tará zettót din íba kayem goittó zaiyóre, héçe uddá nuksan gorér. Hoçé, héçe uddá nuksan gorér mani gorí nofaribá en hoi. Abas yían diyér ar kissú thóor ókkole, ar kissú de asé, duniyar polisi buzé de manúic ókkol ziín asé, iíne hoódde ki, iíne hoódde Buddha dhormor, Buddhist, Buddha dhormor hoódde nuksan goríya manúic ókkol iín. Iínor duara hoódde añár decót nuksan ór, koumolló nuksan ór, Buddha dhormoró nuksan ór en hoi. Hítar óiye de men gai dile sói háibo, gai dile hoóde dud dúi háiyum, bolot dile ál sói háiyum. Keén? Zodi se dóñra de, biríc de hoóde ála atta mari háiyum en hoóde íba óilde íba. Hítarare hotá híinor mazé ze bazibo, ze fúnibo, tallá yó nuksan, ze bazibo, hítalló nuksan. Buddha dhormo hoóde iín nuksan goróiya en hoóde, iín óilde polisi baz manúic ókkol ba. Uitarare basai lodde. Lekin uggúa manúic dóijje dóiya nái hókumote, sorkare, uggúa manúic ná dóijje, ná hon uggúa maincóre dase óice nái. Lekin abas uán diyóre boóri uá. Toi behétor, incáallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah beggúnore nizor koumolla, decólla fikir goríbolla toufik douk, hár hár ducmonottú basai rakók, sóiyi din moni soliyóre, sóiyi ebadet goríbolla toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.